وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. إذا مات الإنسان, адам деллачул тӀаьхьа, انقطع عنه عمله إلا من ثلاث, цуьнан Ӏамал дӀахедар ма ю цуьнан баха. Цуьнан, цо дуьнен чохь еш йолу Ӏамал цуьнан ял хуьлуш ю, и веллачул дӀахедаш ю цуьнан Ӏамалш баха. Кхо хӀума доцург. إلا من صدقة جارية, лелаш долу сагӀа доцург. Хьан лелаш сагӀа бохург хӀун ду? Масалан, ахь ваха а вахана Делан шен дуьхьа аьлла, цхьа стом дӀабекъа ахь. Нах вохучун, воьдучун пайда хир бу-кх, цхьа кхор дӀабекъа, Ӏаж дӀабекъа. Хьо веллачул тӀаьхьа наха и стом тӀе стоьмаш мел летабо, наха цунах пайда мел оьцу, хьуна цунах сагӀа дӀаяздеш ду-кх. Иштта ваха а вахана ахь цхьа меттехь гӀу яьккха ахь. Наха гӀу йоккху, оцу гӀу чуьра хи мел муьйлу хьуна, хьо веллачул тӀаьхьа хьуна ял дӀаяздеш ю-кх. Дуьххьарлера дара цунна дуьсуш дерг. أو علم ينتفع به, я цо буха Ӏилма дитинехь. Оцу Ӏилманах пайда оьцуш долу Ӏилма цо буха дитинехь. Наха оцу Ӏилманах пайда мел оьцу. Наха кхечарна дӀа мел хьоьху. Оцу стагана цунах ял яздеш ю-кх. Хьовсийша вай ойла йича, хӀинца вай Ӏилма хьахьеана, Жабраил-маликс, Ӏалайхиссалам, пайхамарна хьоьхуш хилла, пайхамарс, Ӏалайхиссалату вассалам, асхьабашна, асхьабаш табиӀиншна, табиӀиншна атбаӀу табиӀин, иштта вай имам вайга иштта хьакхаьчна ду-кх вайгара Ӏилма. Ахь ойла е, пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша йолу ял дӀайоьдуш ю-кх пайхамаре. Жабраил-малик, Ӏалайхиссалам, цунна дӀайоьдуш ю-кх ял. Мел доккха хӀума ду иза. Цундела хьекъал долуш волу стага шен тӀехь цхьа дика хӀума дитина гӀур вац тӀаккха. Хийла, имам НафиӀ бохуш хилла-кх цхьа воккха Ӏелам стаг. Иза лай хилла ву цхьана заман чохь. Иза Ибн Ӏумар бохуш, Ӏумаран кӀант хилла Ӏабдуллах бохуш. Оцу Ӏабдуллахьан мутаӀелам хилла ву иза. Оцу имам НафиӀас ша хьаоьцуш хилла Ӏабдуллахьигара дукхахьолахь Ӏилма. Ӏилма ша хьаоьцуш хилла, цу делахь ша дӀахьоьхучу хенахь шена цхьа стаг, ши стаг бен тӀевоуьйтуш а ца хилла цо дукхахьолахь. Вахийна Мединатехь, кхечахь вахийна, цу Ӏилма хьаэцна ву. ХӀинца уггар чӀогӀа достоверный имам Малики Муатта олу жайна ду-кх, цу чохь силсила захабия, золотая цепочка аьлла, Малик Ӏан НафиӀ, Ӏан Ибн Ӏумар, Ӏанин Наби. Имам Маликс НафиӀигара, НафиӀса Ибн Ӏумаригара, Ибн Ӏумарса пайхамаригара аьлла. Пайхамаре цуьнан юкъахь кхо стаг бен воцуш. Имам Малики пайхамар ву, цу шинна юкъахь ши стаг бен воцуш. Уггар достоверный долу хьадис ду-кх иза. И ша долу хьадис Муслим чохь даьхкина, Бухари чохь даьхкина, Муслим чохь. И ша йолу ял НафиӀна дӀайоьдуш ю-кх. Ойла е вай, цундела цхьа, хьуна хууш кӀезиг бен хӀума дац, хьо дӀахьеха деза. КхозлагӀа дерг хӀун ду дуьйцуш дерг? أو ولد صالح يدعو له. Цхьа ийман чохь доьзалхо цунна хиллехь, цунна доӀа деш. Цундела стаг дӀаваьлча, цунна доьзалхо висна-кх, кӀант хуьлий, йоӀ хуьлий, шен дена доӀа деш. Я АллахӀ, гечде сан дена. Я АллахӀ, сан нанна гечде. Ялсамане лохьа царна, жоьжахатех кӀелхьарбахахьа уьш, бохуш. Царна тӀера сагӀина хӀуманаш луш. Оцу хьадисах хьахийнарг Ӏеламнаха хӀун боху? Оцу стаго ша еш хилла Ӏамал ярий, иза ю и шайга дӀахедачерг бохург ду цигахь цунна, цо йина Ӏамалш ма ю-кх иза шайга юьйцург. Ӏилма цо хьахийна, дийраш сагӀа цо дӀадийна, кӀант а и бахьана долуш висина ву. Амма цунна доьзалхочо, окхунна тӀера, окхунна гергарчу нахана тӀера сагӀа даьккхина, цо цхьа бежана йийна, цхьа уьстагӀ бийна, цо нахана дӀасабаьккхича, иза а ял хуьлуш ю цунна. Иза а мегаш хӀуманаш ду. Цундела доьзалхо, ийман чохь доьзалхо АллахӀ валара, иза доккха ниӀмат ду. Хьуна доӀа дийр ду цо, хийла Ӏамалш кхочуш, хийла хуьлу-кх хьаж дан таро йолуш, и дацӀ деш велла да, хийла цунна кӀанто, цунна йоӀо цунна тӀера хьаж до, тӀера доккху иза. Доккха ниӀмат ду иза.